Канмалли кунсенче велосипедпа ярӑнма кӑмӑллакансем пӗр чӑмӑра пухӑнчӗҫ. Шупашкарта велосезон уҫӑлчӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ ҫитнӗренпе 71 ҫул ҫитнине халалларӗҫ ӑна. Педаль ҫавӑрма кӑмӑллакансем ир-ирех Хӗрлӗ лапама пуҫтарӑнма пуҫларӗҫ. Вӗсен йышӗнче спортсменсем, шкул ачисем, ашшӗ-амӑшӗпе ачисем, пӗтӗмпе пин ытла ҫын. Ҫак кун пур ҫӗрте те хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм хуҫаланчӗ. Ҫанталӑкӗ те меллӗ пулчӗ, кунӗпех хӗвел пӑхрӗ. Палӑртма кӑмӑллӑ, ҫулсерен тепӗр урхамахпа ярӑнма юратакансен шучӗ ӳссе пырать. 11 сехетре велосипедҫӑсем старта тухрӗҫ. Аслисемшӗн те, пӗчӗккисемшӗн те пӗр дистанци. Финишра мала тухакансене парнесем кӗтрӗҫ. Вӗсен йышӗнче велосипед та пулчӗ.